Natanai jolo, makkeda niga setta. Karena nama itu adalah sebuah doa, Bapak Ibu yang hadir. Aja sembarangan tareng aseng anatta. Iya ko de tissengi, akkutanaki okko ustaz e, imang e aga. Yakko meloki mita wijatta makanja, idi jolo indoe amboe pakanjaki. Yakko engka ambo malempu, indo malempu, insya Allah jaji wija to malempu. Ini penting. Nah, seterusnya, iyaro Nabitta sini tomatoa malebbi kengke hadire, wettunna melo jaji, batena Puang Allah Ta'ala pakalebbi ajajiangenna Nabitta, engka api okko Paris, massebbuni to iyaro, de nulle pampamate tauwe. Tapi loi jaji Nabitta, padam sendiri. Yang kedua, mega patung-patung sideppena Ka'bae, iya engkae natale alena Amr bin Luhai. Iya. Orang kafir itu talai patung-patung sideppena Ka'bah. Jadi itu biasa Ka'bah napennoi patung-patung sideppena. Tapi meloi jaji Nabitta, maruttu sendiri ro patung-patungnge. Ada yang paling hebat. Wettunna melo jaji Nabitta, engka pasukan bergajah yang dibawa oleh Raja Abraha. Iyaro Raja Abraha mebbui seddi onroang pada kennana gereja di Yaman. Tapi degaga tau lokkoro nalebbiro telo tana Makkah. Gangkanna nubbaki siriati. Makkedai de nacocok. Lao manengngi te Mekka digallo mai. Gangkanna nakkuragaiwi melo ruttung iyaro. Pekko carana? Napimpingi pasukan bergajah. Siaga gajah nakiring, bahkan di dalam satu kitab itu engka gajah makaloppo, dega coloppo ro gajae, sampai-sampai narampe ro asenna gajae, engka asenna ro gajae. Yaseng Gajah Mahmud. Taddampeng kapang kame sepa Mahmud. Tania tidi. Iyanaro gajae kaminang malopporo napong riolo. Ternyata iyaro gajae lettu yolona Ka'bah, lettu missuju. Iyaro narennuang ruttungngi Baitullah, ternyata lettu'mi tappa tu suju kero. Siladdani ero tukang pawanna todo-todo, de namelo makkedde. Ternyata gajah ini tahu kalau itu adalah rumahnya Allah. Tidak lama kemudian, takkapponi nasengngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, nulle malewa ibaca ye. Aga iyaro? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Aga dega mitai Puang Allah Ta'ala maggau okko pasukan bergajae? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? Wa arsala alaihim tayran ababil. Kiringi manu-manu Puang Allah Ta'ala yaseng burung ababil. Aga napogau iyaro manu-manu'e? Tarmihim bihijarah. Makkatenni maneng tekke tana ro manu-manu'e. Nappa narempeki ro pasukan bergajae, iyako menurut dalam kitab itu, iyako teppa iyaro tanaero, nakenna ero sidete itu langsung meledak kayak bom. Batena Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Hancuru iyaro pasukang bergajae pada daung-daungnge nanre ula. Jadi meka podakki. Engkalinga madecengngi. Makkeda nigi-nigi melo solangi bolana Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala tu balitta. Termasuk masigi'e. Aja lalo ga mannia-nia melo roca masigi'e. Iye. Engka tau lo pesantrengnge maccurita. Makkeda ko kampokku, Ustaz, engka masiji, iyaro bali bolana masiji'e kebaratangngi. Apa nasengngi gare maganggu ko subui. Lo mopa naseng matinro monini. Dega naseng nawedding putara-putara ero corongnge. Makkeda panitiae, taniaji itu sebenarnya masigi'e sala, idi tomi hamatengnga moto. Macai, macai bodang. Apa yang terjadi, tengnga benni, menre'i, nenreki ro corongnge, pa naputa ida pangolo yasi. Ini pegawainya kelurahan yang cerita sama saya. Aja no pulaki kelurahan aga. Enggak? Iyaro panitiae nisseng, iya mana nisseng makkeda cengai corongnge, paja mani moni. Menre mite penno wai. Penno wai. Asa cenga makkui. Jadi penno wai. Masola corongnge. Rapa panitiae. Makkeda niga pura pakkero, na seddi niga pura menre pakkero, mana kawedding kedo makkoro. Tappa engka na mate makkeda, iyami tu naseng anu pole-pole makkeda dega nawedding pakedo-kedo. Makkeda panitia laingnge, aja na mabela, iyanatu malempu pajjaloe naseng. Engka na tau iutusu siddi naseng, Ustaz, lo mite ro. Naseng ro makkeda, iyanatu putai, ternyata makkeda bali bolana tami rumah sakit. Apa yang terjadi? Ditunggu dan ditunggu. De nengka nita disi namate. De nengka nita disi namate. Ini yang cerita ini pegawainya kelurahan. De nametta mattete ro pegawainya Departemen Agama, nasa itu si kampungku ya Ustaz, pada-pada bawang, cuma carana beda. Natembaki tosi. Natembak iyaro corongnge, seppo-seppo. Dega missengngi, iya mana nisseng tauwe, malasa tomani ro pattembak e lettu mate. Nappa nisseng makkeda iyaro pelakunna. Nah, sekarang mau bilang hadir. Jaji nigi-nigi tu melo solangi masigi'e, meroca masigi, Puang Allah Ta'ala balinna. Apalagi Ka'bae. Iya Ka'bae, de nulle te solangi pa sampai dunia kiamat. Magai engka pappalla'na Ka'bae. Iyako meloki misseng pappalla'na Ka'bae supaya wedding mato matu ipake ro pappalla'na Ka'bae ko bolata. Nah. Aga pappalla'na Ka'bae? Iya tu turi nabaca maccenne tekko mattawapai. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. De nengka nappettu te mattawapa tu, iyami wingngerangngi nappettu te mattawapa, la korona mana pappettu. La korona mana. Sebelum-sebelumnya saya mengantar jamaah, mendampingi jamaah tahun 2010, 2014, 2015, mendampingi jamaah, maderri makkeda meka lo sebelum subuh, bara makurang-kurang itu lo ka mabbau. Wih, engka manattiru te makkeda meka lo bara makurang-kurang itu. Jaji de nengka na makurang tau. Padahal ini apa sini teman-teman lebih kengke hati. Iyanae gangkanna mancaji pappalla iyaro subhanallah walhamdulillah. Makkeda gurutta, pekko tosi pale ko melo ipake ko bolae. Iyako to melo na matinro, to mala na wae jenne, to tudang-tudang mangolo ko kiblae. Mangolo kega ki, okko kolo mangolo kiblae. Mangolo reki, oh, pada moi tu pole ko masepe. Iye, perlu ipahang ero, Pak. De'to nawedding tu tuduh makkeda mangolo reki, pangkana jamaah pura pusa ko Madinah. Melo massempajang okko hotel e, loi mangolorai. Kekadena ngolorai tekkoi. Mangolo apa nase, mangolo aga koi lo selatan? Lotang. Aga koi, pakko masepe lotang, maniang, iya. Apa iya tu Madinah, manoranna Mekka nonroi. Ina tu nengka haddese'na Nabitta makkeda, aja lalo gaga teme sibawa jambang, mangalo manora sibawa mangalo maniang. Pusai tauwe makkeda, manengka? Tania naseng haddese iye. Makkeda manengka tania haddese? Namannessa haddese naseng. Manengka naseng yaccatte mangalo manora sibawa mangalo maniang, to mangalo kega na pale? Ta mangalo ku naro naseng orai. Yang oleh Ka'bah. Ternyata haddese'e okkoi Madinah napolang tauwe Nabitta. Itu hadis hanya berlaku di Madinah, de'na berlaku ke Indonesia karena posisi tidak sama. Okkiro. Nah, selanjutnya, iko to melo na lewu, to tuda-tuda cinampa mangolo ko kiblae, pura iyaro, bacani jolo, ifallakini bolae. Aga ibaca, "Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar," samanna irite alewe maccenne ri bolae. Jadi, tujunna palla'ta. Apa kamma tujunna mi bawang alirinna, nangka pota cappu tu. Tujunna ro palla taro sappo taro rekero, ya, sappo palla. Iyaro samanna irite alewe mappammula ki ko pentunna, nappa maccenne ibaca toni ro subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Lettu si koro, ipaggenne ketellu. Iya ko genneni ketellu, makkeda gurutta, kafuni nasibawai la haula wala quwwata illa billah. Insya Allah, iya ko tabaca iye samanna irite aleta maccenne, saya yakinkan insya Allah degaga kecca-keccai bolata ko engka to melo makkajaja. Pekkoni Ustaz, ko baca mate tedde tu motorokku. Iya ko engka baca iye, namamalakeng iye, nengka teddeng, melo tulungnga. Tudang-tudakki jolo nawa-nawaiwi dui aga talliang motoro. Iya ko kenna nomoro, taroni teddeng. Ya, berarti naccenni Puang Allah Ta'ala ipake anu harangnge lo masiji. Saya minta maaf ini. Seterusnya. Jadi, inilah Baitullah, degaga to mulle solangi. Pasukan bergajah yang mungkin perkirakan weddinna naruttu nasaba eganna pasukanna, tapi de napelo Puang Allah Ta'ala. Mega guruang koe. Makkeda agi-agi tapoelo na de napolo Puang Allah Ta'ala de nakajajiang. Namo melo maneng seddi lino, ko ci Puang Allah Ta'ala de to najaji. Tapi ko meloi Puangnge, namo ciapa kampongnge. Kejadian di Palu. Teta mana tu ko televisitta. Degaga melo kejadian ero, korbannya luar biasa. Baru-baru ini kejadian di Maroko, ribuan orang meninggal. Tapi Puang Allah Ta'ala poelo degaga ditahangi. Itu. Nah, sehingga sini teman-teman lebih kengke hadiri. Gangkanna iya nangnge wettunna na pasukan bergajah ini dihancurkan oleh Allah, iyanatu yampengngi Nabitta lahir pada tanggal 12 hari Senin, bulan Rabiul Awal, tahun gajah. Dega tahunna koro makkedami tahun gajah. Apa maksudnya itu? Karena pasukan bergajah pada waktu itu. Ih, dena poelo Puang Allah Ta'ala kejadiannya. Ilae seddi contoh batena Puang Allah Ta'ala pakalebbi ale majajangenna, ale malebbina Nabitta. Seterusnya, iyaro Nabitta magi nawedding namakanja sifa'na, di samping nangnge ambo indo makanja, mala biasa engka tau iruntu makkeda, "Wih, cantik pa anakna iya," nasi. Emma'na memang. Bapakna magaretta, emma'na macantik, jaji anakna macantik. Itu kan yang sering kita lihat. Yang kedua, iya ko meloki insya Allah wijatta yewe, madeceng lo maccori Nabitta, jauhkan makanan yang haram. Ite Nabitta tabe, Nabitta beccu mupi nappitangngi iyaro, tidak menginginkan hal yang haram. Pekko carana? Iyatu Nabitta, Bu, duampulengngi tampu'na mate ambo'na. Jaji itu Nabitta de nengka nita ambo'. Sekalinna jajiwi enneng taunna mate kasi indo'na. Yalekko nenena, aruwa taung umuru Nabitta, mate topa nenena. Ha. Nabitta tania emma'na pasusui. Tania. Makkeda magi na tania emma'na? Iyaro Sitti Aminah, iya ko nale ana'na, nagendongi lo kasi pasusuiro, tappa ningerra silakkainna. Massi nyawana. Makanya de nulle kasi pasusui ana'na, pakko nariwa si, nariwa iyaro ana' lo pasusui, ningerra silakkainna, makkeda, "We, de tong ji kasi nengka nita ambo'na anakku iye." Jadi itu Nabitta, nampe Nabitta tu matanre barakka'na, nasaba magai, tampu'i namate ambo'na. Makkoto tu na makkukkuewe. Iya ko engka anana tampu namate ambo'na, matanre tu barakka'na itu nanae. Biasa nala te pabbura becce. Te semoga. Ko, makkumato ko to? Ih, engka kejadian ko iko engka to beccero koro Sidrap biasa ko Wanio. Iko engka beccero nakaraba nabaca salawa, sessumi, Pak. Luar biasa. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, iyatu Nabitta, wattunna na nangngero dene pasusu ko emma'na, yala pasusui jolo okko yaseng Suwaibah. Engka makkeda tellungessomi ko Suwaibah, nappa yalekko ambo'na, nenena, yaseng Abdul Muttalib, tettonni ale malebbina nenena Nabitta koro makkeda, "Niga tu lo pasusui appoku?" Menre maneng limanna makkunrai wettiro. Makkeda, "Iya'pa." Apa iyaro makkunrai, tabe, Budi? Iyaro makkunrai wettiro saya baca dalam kitab Sirah Nabawiyah, mega kasi makkunrai tomato maga senaro, mala jama-jamangngi mappasusu anak lolo nappai waja. Ukkutana makkotu nasaba serrangngi. Massappa dui tauwe. Pekko je buko masesse keadaangnge. Battuanna ko engka wedding ijama ipasusu anakna tauwe nawajaki. Padahinya apa? Iyaro wettunna nennangngi nenena Nabitta makkaniga lo pasusu appoku. Menre maneng kasi ibu-ibu koro meloe mappasusu. Tapi makkeda nenena Nabitta, "Oh, poda memenni, de tu ga duina, de tu ga ambo'na." No maneng limanna ibu nasau lebbi madde. Natolomi pagaji lo ko de tu de ga duina. Itu paga ambo'na. Pada ini apa yang terjadi? Neke engka makkunrai seddi menre limanna. Makkeda de engka duina, de gaga duina, iya pappasusu itu appota. Apa yang terjadi? Iyaro nenena Nabitta, de natappa nabbereangngi appona. De tappa nabbereangngi, nolli jolo, taali ko jolo mulawe. Natanai makkeda, "Masmuki, niga setta?" Makkeda, "Ismi Halimatus Sa'diyah." Iyaro nenena Nabitta de natappa langsung nabbereang, nanawai jolo iyaro makkeda, "Aga bettuangennero Halimatus Sa'diyah? Cocok moga iye male appoku e?" Tepat terkenal nama itu, Bu, itu miti di ku pakkampungnge. Yang nggak biasa miasengnge. Agi-agi kejadian ni mana itu nambakeng anakna asenna. Iye, engka ya sikampungku, Pak, Latisong asenna anakna. Itanekko gurutta kede manengka Latisong asemmu na nasa mattinju mittisong ujaji gurutta. Tania curita iye. Saya ajar itu anak itu. Iya. Engka to anak gurukku ko Alia, niga senna? Agnes. Agnes. Saya suruh mengaji, siapa namata? Bilang Agnes. Manengka Agnes asemmu? Makkeda aseng terkenal pakkelongero Agnes. Kan nissemoga matero Agnes. Tania selleng. Tapi begitulah ibu-ibu. Makanya alena, niga senna, Abdul Muttalib, nenena Nabitta, natanai jolo makkeda niga setta. Karena nama itu adalah sebuah doa, Bapak Ibu yang hadir. Aja sembarangan tareng aseng anatta. Iya ko de tissengi, akkutanaki okko ustaz e, imang e aga. Itu manyameng mutu imang e, yonre makkutana pakalolo mupi. Battuanna nangnge, de topa tu nacappureng aseng. Apa yang terjadi, Bapak Ibu yang hadir? Ternyata nanawai makkeda, "Oh, yasengnge Halimatus Sa'diyah, makkunrai manyameng kininnawa, perempuan yang selalu bahagia." Weh, makkeda Abdul Muttalib, "Eh, cocok ni, idi na male appoku." Nah, makkotoro di ibu-ibu e, tabe di pembelajaran ini. Iya ko meloki sale bolata, aja na sembarang atau tareang anakta. Ina tu na mega culena na nasaba sembarang tareang. Lao koro bali bola, macenni lettu arawe nappa lisu. Agi paggurang koro, ya gurui. Amiccui. Nakkeda ko telaco. Lettu bolana ambona nakkeda tu telaco. Siapa ajar begitu? Di situ. Karena sembarangan kita kasih anakta. Apa yang terjadi, Bapak Ibu yang hadir? Nalianni Halimatus Sa'diyah. Nalai lo bolana. Engka kampong yaseng Bani Sa'ad, lebbi 100 kilo jarakna pole tana Mekkah. Nabawa koro, ternyata aga hikmana. Ini bukan sesuatu secara kebetulan. Tapi ini terjadi semuanya sudah diatur oleh Allah. Magi Nabitta ni bawa lokkoro? Supaya jauh dari keramaian, supaya jauh dari pengaruh. Kan itu nana malomo mitte ko kota itu, malomo mitte cule, baca, okko sipulungi mega. Jaji iro Nabitta ibawa lokkoro. Magi nallettu koro bolana Halimatus Sa'diyah nalai serrang, manengka macommo maneng iyaro bembe'na Halimatus Sa'diyah, pa magai mawella manengngi serrina, mawella manengngi tumbuh-tumbuhangnge, magai engka to mabbarakka tama bolana Halimatus Sa'diyah. Niga ro mabbarakka? Nakkeda iyanaro Nabitta. Saya sedikit tambahkan. Inatu yampeng tasiddi kampong, engka to mabbarakka. Ini perlu diperhatikan. Apa ko dena gaga to mabbarakka ko kampongnge, marommo tu pole abalae. Alammo decenna tappa engka imatta. Ko weddingngi talai sarai. Onroi. Engkalinga mo, Bu. Tadi malam saya di Wajo, di terminal. Seorang ibu itu boleh menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh. Iya. Magai, ko tapoji makkeda, "Wih, dena ji pokokna imaji." He. Lono mi, nak, lono mi, pojiki. Kere magi puaji kare. Engka anakku, nak. Kere deji gadi ka, lo banno mai. Ajana, ajana pikkiriki ro. Tabe dewa bunga-bunga ibu e. Engka silessurekku iya makkunrai lima. Di tabe, lima makkunrai silessurekku. Dua ka masilessureng burane, pitu ka sibawa. Wettunna engka letturi nomoro siddi, napodangnga tomatoa kalena, engka letturi silessureng tu nomoro siddi. Makkedaka, "Suroi lo mai. Pada-pada mukki selleng makanja mo ampe na suroi lo mai." Kade siagani yanungnge dakko aja na tapodangngi mappokona sia-siagi nulle lo mai. Terima. De nagenna seminggu, engka si lamar nomoro dua. Iya sio napodang, ero pabbicikna. Kede sangka tona silessurengngi melo ko tatui, ka magi pole naseng. Siaga uang pannaina nakku sianulle. Kede beku yasa ka sianulle, bawani melo ka pakkadambangi dua. Jaji. Wettunna najaji engkani te mappenre dui, lo bilangi te dui, ada ko aja namu bilangi, baca banni Fatihah na barakka. Pusingni bali bola, patturi missengngi makkeda siang menre. Pusingngi. Kayaro witaro lasaro ko kampongnge, nengka tau makallettuki, tappa itu nakkutana siang menre to. Yapu ya upoda memanni silessurengnge, aja gaga paui. Lettu makkukue. Iya. Bennengngi engka makkutanangngi makkeda siaga menre, lo poda memanni makkeda loko ko tambai ko le nagenna. Nappakalellenna makkukue buto. Iya kongka biasa makkutana makkeda siang menre, nasedding alena yase-yase naidi, nalurui poda maega, lemmu nyawana podakki makkeda detto gaji muabbelle. Itu, wah kede, siang menre ndi 100 juga, tongemmu gaji. Aja na boleh makkutanangngi. Ya pokolene pau. Iya, lettu muke. Saya minta maaf dengan sangat. Dua iye upakkadamba sini tu makkeda, engka ya prinsip wakkatenni makkeda, cedde genna to, mega cappu to. Takkatenni. Ya, sala tapojini. Iya, sicocok agamata apalagi, Bapak sekalian, tabe. Iyanatu mega makkukkuewe to matoe, deni pakalebbi okko manittunna nasaba duimi narencana. Napa nomoro seddi duie, hati-hati. Orang yang mendahulukan materi daripada agama, hati-hati. Engka ancamanna Nabitta. "Man tazawwaja imra'atan limaliha," nigi-nigi poji siddi to nasaba waramparang nakkattai, "lam yazidahu illa faqran," degaga tambaiyangngi banna pakkerekeng simata. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," nigi-nigi tau poji siddi to nasaba abbatirennami nalellung. Tengkalingi. Mau darah ini, mau darah ini, tidak mau kau tidak darah ini. Makkeda Nabitta, "Lam yazidahu illa dana'atan," degaga tambaiyangngi banna atunangeng simata. Iya. Nah, yang saya banyak lihat sekarang itu, mereka mengedepankan materi daripada agama. Tabe, Bu. Iya kongka tau matanre pangka'na na mabela pole agamae, iyanatu sembarang mi nagorengngi tau. Aja na jolo makkeda tauwe, sijitta lagi ko matanre mega duina, na de na mabela pole agamae, nallupai sappisenna. Saya minta maaf ini. Magi wisseng, makkai, magi wisseng sa, na biasa matoi ala yoloi. Deji na jampaki pa makkeda, de tu pada. Iya, mungkin ada yang pernah merasakan ini. Tapi engka pappasennero gurutta rokko massemi makkeda, iya nakko degammang aku iko akkalawakki na mega duita, tappa mega tu sijimmu. Makkutu. Iya nako tollo maccarama, kukkewe lettuka kega pa lettuka Kolaka, bahkan sampai di Papua. Ko puraki maccarama siddi kampong samana teringka sijitta. Massijikki tu nak, ya alhamdulillah. Itu. Ini saya ingatkan. Jadi, iya kongka tau matanre duina, na mabela pole agamae, ina tu sembarang mi napodakki. Matanre jabatanna, na mabela pole sengi agama, sembarang ji mi nagorengi tau. Engka nengka undangan maccarama, Bu. Ese'na Soppeng. Nappa kattama ko yawana pestae, mabbici-bici ni te. Kali iya garu nasana naelo maccarama. Ini sudah berapa tahun yang lalu. Apa ya, itu macai, semua makkeda beccuka jadi. Sekapan anak. Sekalinna tudanna tudang riolo. Engka tomatoa koro Ibu Aji, capa aja giling mitaka. Kupurasika nita mabbicisi. Adakku iya sikapa nabbicikeng ero. Wih, ya tungeng maddeppe. Ini kejadian ini. Jadi wettunna maddeppe aga napodanga. Tabe nak, cinampe'ni maccarama. Ih, napodanga makkeda cinampe'ni maccarama na, engkana sellona lawi benena bosse. Napodanga makkoro. Jadi saya ceramah tidak sampai 10 menit. Puraka maccarama, linona pemeng, engke memeng ero pabbici lisu, mata cinampe'mi. Adakku, ih, agi yaseng Bu Aji? Nasemmu sijakku makkumuro, adakku, de na cocok to menre Pak Noni. Lesu. Saya tidak persoalkan itu. Lisu lo tu dakonrona. Engke punne acara macai. Bayangkan, Bu, egana tau penno yawana pestae, okko tofa yolo, engke punne acara majjello-jello ko yoloku, stas. Ettate naseng lo hubungi. Nappa lettuki naseng koe, maccarama, maga tacinampami, na dena ganna 10 menit. Kata dampengi kapungkenna puraka makkeda cinampani. Macai. Tettung. Kega maccekko sa, kega makkeda cinampani. Jellokanga naseng. Iya, de' wette yolo, tapi macai ladde' ni. Macella ni matanna. Makkeda to na jolo nakkoro Bu Aji. Bu Aji. Tapi makkeda aga napodang wettiro, Ustaz, tamu iyaro maneng katengkalinga bacana ero. Naiya punna boloko iya teleponki iyaro tamu mi. Kata dampengka Pong, de' wissengi makkeda tamu. Coba, jadi seddi pembelajaran, Budi, iko koki bolana tauwe, onrona tauwe, aja ni di mengatur. Ah, makkono bawang. Ku laoki bolana tauwe, taruntu kaderana, maonriasi ajena, aja nu mette. Makko bannu, jadi ko matur. Niga missa ko pura teme coki. Wih, SMA ji nangka umpakku kaderamu, mana, mana, mana. Aja ni ko matur, de' missengi. Itu. Kato maderri tu, lo jokka te bottingnge, alena mappattaja, lettu, alena tu maseka lisu. Oh, aja na mulang. Te, tennia cawa-cawa, Bu, iya, saya minta maaf ini. Iya. Ini biasa maderri mebbu masalah. Makkoniro magai, iya ko engka yase onrota namabela pole sengngi agama, marommo napakariawa tauwe. Iya, wisseng mato aleku, Kak, makko jero ko to biccu. Okko Madinah. Loka massempajang mangaribi, tappa engka tauwe sideppe. Kade dari mana? Ka dari Indonesia. Kaji apa? Kaji plus. Podangi. Kini, apa usahanya? Ala atikku ilalang napandang inti sikata wai. Makkedaro kapang, maka iyaro wettu iyaro tahun 2015, oh sekalian, itu kan berapa tahun yang lalu. Jadi, napodangngi, "Siapa usahanya sampai bisa ini haji plus?" Saya bilang, "Tidak ada usahaku, Pak." "Kenapa boleh bisa haji plus?" "Ka saya mendampingi jamaah haji." Oh. Pammasena Puang Allah Ta'ala, degaga diko katellu na mendampingi jamaah, tennia diko, semuanya anugerah, anugerah gratis. Barakka'na paddisseng agamae. Iye. Nah, saya lanjut dulu Bapak bilang hadis ini, teman-teman bikin kayak. Jadi, iyanaro nangnge ale malebbina Nabitta, tamani okko bolani anu, maga senna mubba maneng ero barakka, Pak, maga nasaba tau mabbarakka. Makkoni tu siddi kampong. Yako meloki mita to mabbarakka ki siddi kampong, imangnge. Saya minta maaf ini. Imam itu adalah jama-jamang Nabi, yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makkeda gurutta Sengkang, nigi-nigi bola nenreki imang pada itu lona nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadere okko bolae. Lebbi pakanja'na iko pancaji manittui. Monro bolae. Agapi. De, tapikkiriki mo bacaku iye. Aja na mette Pu Imang pokokna. Tajenni matu Pu Imang. Apalagi sedding engka na melliangi kulkas agaro. Tajenni pokokna monro nokko sajoangi. Iya ko makanjai pahangnge, Bapak sekalian, boleh. Ada buku yang pernah saya baca, seorang ulama besar berdiri di mimbar. Aga napodangi jamaah, "Saya," katanya, "punya enam anak orang, enam gadis. Siapa yang mau datang melamar, silakan, yang penting soleh." Apa yang terjadi? 1 bulan, enam gadisnya habis. Dinikahi orang. Nasaba magai, tania metto waramparang nakkatai, yang penting soleh. Tabe, makkedaki tu kapang magi nengka mabbarakka imangnge. Degaga to millau doangngi pakkampongnge wekka lima siesso siwenni kecuali Pu Imang. Tabe, Pak, idi lagi kapang tu mau beli bolata de tu nengka tellau doang. Engka mo biasa maderri millau doangngi bali bolana, nillau doangngi mi sojo. Tennapodo sojo. Manakka mana siapa aja minre dalle'na. Wih. Nakenna siri ati. Tenna coba sekali saya minta maaf dengan sangat. Iye. Jadi, iyatu yasengnge yampengngi tomatoatta riolo tu, Bu, de namelo mappabbaca ko tania imangnge. Coba, magai tenniro bacana nakkattai ladde, iyaro kongke hadir ko bolana. Saya sampai sekarang, iyako pura kasi melli engka olli muanya, pura melli oto, Selle otoku, olli po pegawai sara'e lo bolae millau doangngi, mabbarasanjiangngi. Degaro wisseng millau doangngi, maccaka. Millau doang, wedding jaji detto tabe minta maaf, wedding jaji ucau imangnge millau doang. Tapi tennia iyaro, niga misseng iyaro imangnge tarima paddoanna ko Puang Allah Ta'ala. Idi tuli millau doang, de'ni diseke tarima ga Puangnge. Makanya makkeda Nabitta, mintalah doa kepada semua orang, karena kita tidak tahu mulutnya siapa yang diterima doanya oleh Allah. Batena pakalebbi te imangnge, Bu, tita yang biasa ke tanah suci. To, loki Mekka to, tege-tege ri imangnge. Tarenna tu polisi mampi imangnge. Tetamui, tarenna polisi mampi imang ko tana Mekka. Biasa loka majjama, namo jajunna de tulle gessai. Biasa ga tita polisi nampi imatta? Upau to koro Wajo, maka kongka imang yampi ko polisi, tikkang mitu. Minta maaf ini baca, Pak. Tapi coba di Mekah. Taperhatika to, tarenna polisi mampi tu imang, lettu menre mimbarae. Makko siro ko lisu, nantara silesu. Luar biasa, batena kenapa? Orang paham imam itu adalah orang yang luar biasa berkahnya. Iya. Gangkanna sini to ngedere, mo melo mappaggere manu to mate riolo, melo massara kubburu, nolli timangnge. Apa iyaro melo hadere okko bolana. Makkuke to mana tu manre dene jampangi imangnge. Iseru wita lasa makuke. Iya ko de nabbua asewe imangnge tanru-tanrui. To? Kada ilo kapai sili imangnge ke make dasa serraji. Mana ke imangnge mutanru-tanrui? Sekalinna duppe ase nallupai imangnge. Pura kejadian ku kampongnge. Tellu tau mate na duangngesso. Kaka ero wettu e, kasi pa ero wettunna mate ero bali bolae. Laoni te makkiakkeburu, ero pakkiakkeburu e tappa sala ajena. Buang. Tabbempung ulunna ko batu mesae. Mate topa. Iye, jaji dua to mate to, sesso. Bajanna pura lemma iyaro mate topa bali bolana. Jadi tellu tau mate. Jadi engkana to mobbi ka aja na teppo senna almarhum Toni. Makkeda sas jolong di kagaro naseng, makanja kape selle imangnge. Napodangaro, ka magi iye naseng, de' gaji miti pella-pella kampongnge. Tellu tau mate duangngesso. Kakakege naseggero. Adakku, ba, wedding sai tipagau, tapi melo tulung aye, makkeda aga. Lomuki gasellai. Podangi makkoro, tappa makkeda, de' iya wissengngi naseng itu mancaji imang. Tero, jaji namo to matoa ko de' nissengngi, de' nacoco yakka. Namo malolo, ko iya engka pahanna. Apa itu yasengnge imang, de' namacca mangaji tauwe, engka pa tajawi'na. Engka pa cedde bahasa Arabna. Ayakkang makkunnui alena bani lo doangeng. Iya ko engka imam makkeda, "Allahumma hdini fi man hadait wa afini." Ai, dega tawata. Tu pula memang amo dega tawata. Tapi iya ko engka pahang agamana, engka bahasa Arabna cedde, "Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait." Makkotoro ko melo doangi tuli napatujuki, nasamagai napahangi, engka pahanna. Tidak sembarang harus jadi imam. Jadi namo malolo, Bapak sekalian, yang penting persyaratannya termasuk di sini balig. Iya. Engka papalana. Maka tu mata ko degaga papalana telo mancaji imam. Ko kuliah banna pala na keluarta tuni de na kapala-pala. Callettu. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum a'biduna ma a'budu, wala ana a'bidu ma abattum, wala antum a'biduna ma a'budu, wala ana a'bidu. Callettu. Mette mammungi munri settorokona. Jadi, de nawedding tu tabe, de nawedding sembarangan tu mancaji imang. Tak boleh. Jadi ko taseddinni makkeda engkani mata makanja, apapi? Itu. Tania makkeda cawa-cawa, nekia. Begitulah pemahaman saya tentang imam, bahwa ternyata itu berkahnya luar biasa. Nah, tadi saya katakan, wattunna naipasusu, tabe di, tabe taddampengi kabua. Wattunna naipasusu Nabitta ko Halimatus Sa'diyah, de naloko ero sebelah kanangnge, de namelo. Ito siro Halimatus Sa'diyah, de to senamelo pasusu ko kiri, nasaba dega uwaina. Iyaro Nabitta de to namelo koe, nasaba magai engka anakna Halimatus Sa'diyah. Battuanna tania nukku iya tu, de namelo malai. Sekalinna coba-coba sebelah kiri, tappa massuena. Okkoni Nabitta nappitang makkeda, masih kecil sudah memperlihatkan kejujurannya. Tabe, Bu, kaseddi curita ye. Riolo engka yaseng Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak bolong-polong. Deje namabolong, malotong. Ti? Kasi lo Mekka taruntu te maka lotong. Iyaro Al-Mubarak kallolo, tapi mabolong, pajaga dara. Tapi makkeda rajae, olirengnga ero Al-Mubarak, engka seddi wengkalinga makkeda engka naseng kallolo koroe, mabolong-polong, tapi malempu, olirengnga ero. Yolli. Agi podaengko rajae, melo tulung ana, jagaianga darekku, ah. Makkedaro Al-Mubarak, "Iye, Pung." Najagai dare'e. Berapa bulan kemudian, iyaro rajae melo manre buah dalima. Jadi napodangngi Al-Mubarak, "Mubarak, alenga garena dalima ciddi, macinna-cinna ka sedding manre dalima." Sekalinna lo mala Al-Mubarak, nanrei rajae, macukkapu maniha. Macai rajae. Kujur mulawai. Manengka macukka marekka na imelo yanre gagaewe. Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengengka Puang, de ya wisseng pasilengi macukka sibawa macenningi." Kede manengka, tamu najjaga dara, kede taddampengengka, de nengka wanre sana daretta. Sipungenna nasu jagai, de nengka wanrei. Makkeda rajae, "Magi de tanrei?" Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengengka sesuai perjanjian atas tasuro majjagaiwi. De takkeda anre kupuji-pujiwi." Takkajenna rajae, makura-kura teppe'i, nolli maneng paddarae, natanai tassiddi-siddi. Apa tongennero? Dena mereka tambai. Ah, tambai cedde di. Apa yang terjadi, Bapak yang hadir? Makkeda rajae jolo, "Magi mucia manre nedi jagaiwi?" Makkeda, "Aseng makkedaki Puang tajagaianga, de kada takkatanrei." Yang kedua naseng, "Puang, de umelo patamai wattakku anu de napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala." Tengkalingai. Aja iyana ko tanunutta. Padahinya apa yang terjadi? Takkajenna rajae, terharu rajae. Gangkanna napodangngi makkeda, "Mbo, cocokni. Meloka mappallakkai. Niga nacocok?" Makkeda Al-Mubarak, "Sappai malempue namitokko Puang Allah Ta'ala, Puang." Makkeda rajae, "De to nambo gasa di malempu ko tania idi." Makkeda Al-Mubarak, "Idi meni, Puang." Padahinya tabe, seorang raja, anaknya cantik, anak raja, pokokna makanja, nonroi maneng kanja e. Dia rela nikahkan anaknya dengan pemuda, pejaga dare'na, bolong-polong. Magai, tania molelena nakkatai, tapi alempurenna sibawa tauna ko Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? Begitu dinikahkan, sialani. Berapa bulan kemudian hamil, seterusnya lahir seorang anak. Iyanaro anak e maloppo, yaseng Abdullah bin Mubarak, menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu. Mancaji panrita, nasamagai jauhkan dari hal yang haram. Tabe, Bu, iyako meloki mita anatta mattuju ri agamana Puangnge, jauhkan haram. Tapi sebaliknya, iyako engka wijatta tuli anu harang ipatamaiyangngi wettanna, tabe, de nulle mattuju ri agamana Puangnge. De nullei. Naiya manu wita makkukkue, mega to maderri naseng alena de ninnau. Ko mitte kaluku ko darana tauwe. Nasaba dalle loppoi. Wah, dalle harang asenna iyatu. Nasaba wittemi, namo tu punna dara nitte tomi kalukue. Asa tak dena jolo to. Jadi intinna ko tena dara tanya talai. Saya minta maaf ini. Jaji kongke bapak e pole akkaluku tatanaiwi, yakko de memang gaga dara kalukutta, tapodang memanni. Kere, manaka kaluku? Kere, anreni ha. Ai, kenro si mualai. Nasedde, okko dara tamu tak denna. Kangka tu tadi makkoro, kalukunna tauwe, tapi mattekke buana tak denna konta, de nawedding yala. Ai takkeda, anutta nai, apa ko tu tak denna. Nulle ke tolong mala sartu ri timang ko tak denna kutu. Idi meni misseng aleta makkeda, ko tania anutta aja talai. Makkotori di bapak e. Kongke ibu e pole gore-gore poda memanni, willo muga. Amaromo to tu maddareki pappabotting kasi. Kali dua sapi ugere na cagen na gore-gore. Kamana ka sedisseng apa mo penne lenya tu. Ai. Tapi minta maaf, lebih mi ko ya podaki to. Kali tu si kampung. Ya apa ko imang itu de lo podaki. Ko iya podangi. Makkeda, na de nalengngi naleangngi punna acara aja lalo tale. Tapasiangka ammaiyaro, de to anak tu sekalian, sipenne gore-gore tabawa lo bolae, nanre beneta ciapa aja marussa, nanre lakkai ciapa aja masussa, nanre wija de mattuju ri agamana Puang. Nah, naiye sengnge jama-jamang makkukkue tabe. Engka maneng lalenna te majjaja sipa, tapi idi nonre ujiang. Iya, pabbalu wedding majjaja sipa. Ko makkolai, wedding nakurangi ola'na, wedding nalangga ola'na. Itu, tapi ko makanja pahanna, natambai taccede. Pammetere, idi anggap biasa tu, mabbaluki mammetere, tasseddi bassenti takurangi, 100 pangelli, 1 metere, na te tala. Bukan hanya menipu, mengambil barangnya orang. Apalagi narekko tanana te tangalai. Apa engka to tu meneri pappalla siapa aja letti palla'na. Poleka makkatobba okko masigi'na attarungkuangngi Sidrap. Tania attarungkuanna masigi'e. Masigi'na tarungkuangngi yolli kalo makkatobba. Puraka makkatobba, engka to mewaka majjama. Makkeda, "Ustaz, de'ga tissekka?" Ka wallupa-lupaiki sedding, Pak. Naseng, "Iya," naseng, "to boleko karoe." Ka, "Oh, iye, wingerrani." Maka itarungkuki ga, naseng, "Iye." Ka magi tarungkuki? Naseng, "Mallagaiki mana gadung siwettaka silessurekku ko galungnge. Lawuno silessurekku." Ka, we, manengka lemmu nyawata munu silessuretta? Aga napodanga wettuero? Benne metto sastani ampuno, alena ampuno ka. Aga ero gara-gara manae. Dena metta engka si tomatoa. Meoka majjama, terri kasi ero tomatoa. Maka iterungku tokki wa, kede iyena 5 taung. Ka mage nasa lobai nasa saddang ero bali larekku. Wih, manengka matteru mate? Saddang pakkali. Ah, oke, saddang. Linggis. Ya, linggis to. Nabai gare linggis ero lekkena bali larekna. Wih, matteru mate. Makkeda ka magi memang ita bae nasa, manengka nasa mangingngi na tuli makkeda maji na kitu liti-liti palana. Tei. Nigi-nigi male tanana tauwe sijakka, iyatu tanae tu ipaggeno-genongngi matu sarimunrinna lettu tana pitu lapie. Jadi intinna, aja talai ko tania anutta. Jagai anakta. Kalau anakta melo manekki tu mita anakta madeceng, iye, ko pada-pada nangnge maccaramai, luar biasa, masegi nangnge ko makkebbo sekelangi, tettongnge, tettonna jolo aja to maccarama, tettommu jolo. Iye, engka pengurus masigi napodanga nasaiya, Ustaz, lebbi mabbingkung seddi heto ne tettongnge ko tu. Mabbate sumbangan. Rajinna, apalagi ko maccarama ini. Ini sudah ada bekal, Bapak yang hadir. Iye, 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 nana ennangnge, ko ipatama pesantrengnge, isuro mala jurusan dakwah, insya Allah, luar biasa. Amin. Iye. Nah, itu ya seberaka luar biasa tuh. Jadi, tabe milo tulung maraja, loke mite wijatta madeceng, jauhkan dari hal yang haram. Ambo'ku iya, Pak, pabbelu piso. Katto masepe kato? Belu piso, bangkung, indokku makkotoro kasi, malallu pasa. Tapi tomatoa newe, pajani. Biasa lo mabbalu okko attapangnge, lo mabbalu okko, aga senna, laleng lo siwa. Koro biasa mabbalu ro, sekainna pena lo pena cawi kasi, koni cabbengnge, Soppeng. Gangkanna lisu ri pammasena Puangnge. Engka nengka upodangngi tomatoae makkeda, "Mbo, aja lalo takkeda baja ko tania baja." Podangngi tomatoae. Aga napodangnga tomatoae wettu ero almarhum, na lebbi moi iya ijasipakeng naiya jasipakengngi tau. Makkeda ka magai nasemmi tauka nappatamai wettatta anu de napuallalakengngi Puang Allah Ta'ala. Iya, alhamdulillah. Jadi, iyaro ditu yakkatenni tu. Iya, yakkatenni tero. Moi di tetenna tadeni, ala kutana nu tajaji, mala kutana sandala muaji, mala. Ketuwita mau kedeni seppa silengi sandalana sibawa sandalana tauwe. Iya. Paling parah makkukkuewe mega to. Maderri dini seppa silengi benena sibawa benena tauwe. Kukkuewe. Ina tu nangka pangalakkai aga makkukkuewe. Bahaya. Ini saya ingatkan ini. Yang terakhir saya ingin sampaikan. Makkeda iyaro Nabitta, magi nawedding makanja ampena, ternyata yakkuregai mettokko nenena pappada nangnge manini dena sembarang atu nareang. Siare-are tomatoa uruntu berhasil anaknya, ternyata usahanya memang luar biasa. Nasaba de tu napanonnoi pammasena Puangnge ko degaga usahata di tolinoe. Engka to mato runtu, oh, daerah Wajo mato. Makkeda enneng anakku, Ustaz, semuanya sukses dan patuh pada agama Allah. Kaga tagorengngi, Wa? Aga jawabanna? Iya anakku, Ustaz, enneng iya maneng timpui. Ambo'na i masusae. Tania emma'na, ambo'na. Apa iya nako naseng timpui, Nak, upattungkeki salawa utimpu anakku. De utimpu rekko tania salawa jo bacangngi. Alhamdulillah, wita barakkana. Sampai naseng anakku, "Ustaz, weddinni timpu." Padahal jangan mi kita, Nak. Saya pi suapki. Kenapa? Saya mau lihat berkahnya salawat. Mabbarakka salawat, enneng anak berhasil. Satu. Jadi makkuro metopa, engka to to matoa kasi bettana, bettana anakna biasa. De nametta berubah menjadi makanja. Utanaiwi, apa jawabannya? De namo nawenni-wenni, Nak, motoka kasi maddarari terri yolo Puang millau doang. Alhamdulillah. Jadi ko engka ana tabetta aja mo tapetturennu. Akkuragaiwi. De naweddikki makkeda, "Mapa le anakna yanu ro betta madeceng matoi?" Cocokni. Iyaro anakna te betta madeceng nasaba wenni-wenni moto mattahajju. Ko idi lomi makkandang ambo'na ko cara. Jadi lo doangengngi. Bagaimana bisa? Iye. Jaji ko engka biasa panrita tama, malaki we, melo tulungnga gurutta, tajappeng kasi anakku iye. Seddi maneng akkuraga iyaro. Iye. Cara selanjutnya, anakta seddi to akkuraga, patamai pesantrengnge. Apalagi makkukue, Bu, e. Katania pesantren makkukue we, tabe minta maaf, masolangngi wijae. Ina tania pesantren, nomoro siddi solangngi anak makkukue HP. Tania ba anak lettu tu matoa. Solangngi HP. Iye. Makanya ada pondok kami, saya selaku pimpinan yayasan di Massepe ada yayasan khusus tahfiz Quran, khusus penghafal Quran, Pak. Engka pole Kendari, engka pole Palu, Makassar, dan sebagainya. Anak-anak kita di sana ada 100 orang santri saya, santri kami, khusus penghafal Quran, tidak boleh bawa HP. Makkeda tomatoanna, "Pekkoni sakimeka mabbicara?" Ada HP disiapkan di kantor. Cica siminggu wedding mattelepong ananae. Iyana esso Juma, antri ni. Ketoro kada, "Ma, dui, cappu duiku." Purasi, ketoro kada, "Mudani ka, Ma, terri cinampe." Pajani. Makkumittu perlu tabe. Aja ti tamanrasa-rasa ko yale sareng aja. Aja kamma lebbi remmui idi manrasa-rasa essewe, nedi napanrasa-rasa baja. Tabe. Saya minta maaf. Iya, ko le pesantren sibelakki magani. Saya alhamdulillah, terakhir adik saya laki-laki, weh, tuli terri ki si indo, kaita terri indo, entita matu wasselena, mau ke alhamdulillah. Jadi oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadere, ko meloki mite wija-wijatta madeceng, aja tapaja millau doangengngi mancaji to madeceng, apalagi tu idi indo'e, degaga pallawangenna siba Puang Allah Ta'ala paddoangetta tu idi indo'e, lao ri siba Puang Allah Ta'ala. Ridallah fi ridal walidain. Riona tu Puangnge, taggattungi riona tomatoae. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Caina Puangnge taggattungi caina tomatoae. Jadi ko engka tomatoa tuli manyameng mitai wijanna. Wija makkotoro tuli panyameng-nyamengi tomatoanna. De tamate ko de napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian saya sampaikan. Mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi.